Test mic. Test mic. Hello, mic test. Hello, mic test.
Testing, testing. Test mic. Mayap at magrasyang kapaskuan at masaplalang bayong banwa, kaya kayungan sablang kapatad, king kasal pantayanan. Kaniting banal akapag masusyan, iabetala po ka rin kaya katamong panalangin, deting makatuking kayadwanan. Paraking kapasalamatan daring pamilya ng Alfredo Arce Sr., pamilya ng Larry at Emeline Angeles, pamilya ng Cesar at Lorna David, Ding Caballas at Ding Ramonedas, pamilya Tongyo, pamilya ng Carl Vincent at Christina Tongyo, pamilya ng Rex at Meg Tongyo, pamilya ng Edwin at Marites Halayay, pamilya ng Roy at Josephine Espiritu, pamilya ng Mr. at Mrs. Remio at Myra Dungka, Dijonel at Josuel Pamintuan, pamilya dari Tony at Helen Gozon, pamilya dari Rolly at Eder Nicdao, pamilya ng Dan Alderite, pamilya ng Marie Nogoy, pamilya ng Macmillan Velasco, pamilya ng Paz Miranda, pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Romeo at Rowena Bernardo, Di Odi at Luz Quiambao, pamilya ng William Russell at Maud Aisel Malang, Mr. at Mrs. Romy Pineda, Jasper Jan Rosimo, Mr. at Mrs. Remio Rosimo Jr., pamilya ng Nympha Rosimo, pamilya Maliwat at Tupas, pamilya ng Nelia Martin, pamilya ng Gloria Ambrosio, pamilya ng Rosario Reyes,
Pamilya ng Yudiosa Gomez, pamilya ng Rose Martin, pamilya ng Elena Martin, pamilya Soto at Pineda, pamilya Paldeng, di Esther, Catherine, Candido Jr., Maria Chris Claire, Cecil, Christopher at Ding Apuro. Pamilya ng Mr. at Mrs. Mario at Marilu Pasyon. Pamilya ng Sam Santos. Pamilya ng Mr. at Mrs. Ryan Santos. Pamilya Sibal at Pineda. Pamilya ng Feli Ebreo. Pamilya dari Mr. at Mrs. Niel Bracero. Pamilya ng Consolacion San Pedro. Pamilya ng Mirna Pamintuan. Pamilya ng Teresita Go. Pamilya ng Juliana Sibal. Pamilya ng Rosita Ocampo. Pamilya ng Carmen Tuazon. Pamilya ng Adelaida Sibal. Lita Marbil. Joan's Pharmacy. Conrad, Joan at Carl Manaloto. Dindin Ramos, Pamilya Sandico at Dumandan. Para king anibersaryo ning Kebaytan dari Dustin Kinzinger, Cypher Baluyot, Ben Yu, Ariel Yu at Jeremy Pangan. Para king kapulong banuang anibersaryo ning kasal dari Mr. at Mrs. Dustin at Marian Kinzinger. Para king special intenciones dari Laila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, Mary Manette Pineda, pamilya ng Marisa Roque, pamilya ng Michael at Nida Orquico, pamilya ng Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Rica D., Trina Yazon, Mr. at Mrs. Joed at Karen Joy Demitui, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Catherine Paldeng, Marie Chris Paldeng, Rachel Ann Tolentino, Mark Sicat de la Cruz, Nedalyn Miranda, Mary Grace Sabado, Caroline Gimotea, Maria Teresa de la Cruz, pamilya ng Paz Miranda. Para king kaligtasan at malagwang kapaldanan dari Reverendo Padre Norman Vitug, Antonio Simbol, Jesus Navarro, Benjamin Lagason, Nadel Mary Dungka, Esther Gangcuangco, Pio Cesario Pingul, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Gloria Arevalo, Nilo Udan, Olga Mangalus, Anwil Rafael Sampang, Gina Torno, George Willie Simon, Leilani Velarde, Baby Liam Samuel Cristales, Ricardo Manyalak, Resty Canlas, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king alanggang kapainawan daring kaladwa dari Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Carlos Corazon, Francisca, Angelita, Rolando, Annalyn Ocampo, Corazon Manyalak, Ramon Ramoneda Sr., Luis Gabriel, Joseph Juliana, Onofre Villanueva Sr., Met Austin Simon, George Soto, Patricio Lozano, Iluminada de los Santos, Leoncio San Pedro, Leo Vigildo, Narciso, Hernando, Hana, Dorotheo, Monet Dungka, Pablo Apostol, Teresita Manaloto, Roman Manaloto, Alicia Miranda, Alegria Miranda, Jose at Perla Yazon, Petronila Cruz, Elvira Cabanayan, Radames, Guadalupe, Rodolfo at Celia,
at ding sablang kaladwa king purgatorio. Yabetaya naman po king kapasalamatan ng Brother Ricardo Danganan, king kayang kebaitan ngining aldoyti. At makanyan mo naman po, para king kaligtasan ng balang metong kay katamo, laban king pandemyang COVID-19, para king malagawang kapaldanan da rin kapatadtamong mituran kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan da rin kaladwado, rin kapatadtamong pitda na biye niting pandemya, at para king kaligtasan da rin kay katamong eganaganang frontliners.
Pandeng bato nga pamilya ng Diyos, mitipon-tipon damungan, king lagi ng iba, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ng Diyos, mantabi sana kay kayo kay kabananiting bayong banwa, at manano na sana ng Ginong Yesus, manatili ang parati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Ing Ginu, diri na nakatamong bayong pamikatagon, king aldong iti, adwan tamo king Diyos ngeni, ing patawara na katamo, karing kasalanan, at pamagkulang tamo. Iyagkastaya po ngayon, miyag nanagnan, ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, payang tuto, at kaya kayo kapatad, uling ni kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinitay, panigapu ko ang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel, ampon santo. Kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. ing Diyos, sumayo pa yung tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapataw daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O tapat at magligtas ming Diyos, kapamilataning tangunang Maria ban maging induning anak mo, misapwaking ke kang kapatawaran kanwanan at bayong biyen. Ipagkalub mo ke kaming kasalpantayanan ng Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus ang yangking karalumdumaning kasakitan, banayat admiya karing kalulu at magdilidiling ketawan, idingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang iba't king libro ding bilang. Nga ning Ginoo kang Moises. Sabyan mo kang Aaron at karing anak ng lalaki, king ini yaing sabyan daning babiere, ing bendisyon karing memalen na ning Israel. Panuanan ako sana ning Ginoo at ingatan. Aslagana kayo sana ning Ginoo, king ganakana at maging malamya kaya kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginoo at pagkalubanan kapayapan. Makanyandeng sambitlan ing lagyo ko karing memalena ning Israel at panuanan kula. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, abayan tala puding koro, kindalit apakibat, panuwana na katasanan ng Diyos, king keyang pakalulu. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kaya sana, king lupa mong maalam, baning meto sikluban, abalo na ing kayang kaburian, at ing pagkalob mong kaligtasan. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran, ing kayang kayatulan, karing sablang balayan, at kayakalang patnubayan. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Manano na sanang dingtao, O Diyos, ika ing karelang puryan, ika sana ing puryana ning meto sikluban. Pepanuana nakatamungan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no karinman. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong. Pagmana ng katasanan ng Diyos, ing kayang pakalulong.
pamamasang ibat king sulat ng San Pablo karing tao Galacia. Inyang miras na ing mituldong panahon, tinubod niya ng Diyos ing kayang anak. Mibayit siya king meto nga babayi, at mibiye-biyeya lalam ng upaya ning batas na ring Hudyo. Banalang at busan, detang at yu king sakop na ning batas. Ban malyari tamong maging anak na ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin anak na kayo. Tinubod niya ning Diyos ing espiritu na ning kayang anak, karing puso tamo, ing espiritong mamaus masikan, tatang, kanakong tatang. Uli na niti, anak na kayo ning Diyos, na kayo alipan. At nung ing Diyos, gewa na kayong anak na, ibiyen na kaya kayo, ing sablang mangintulid, karing kayang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo pungining mayap a balita. Itangan po, kanitang minuna, migsalita yung Diyos karing katamong pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya katamo, kapamilatan ning kayang anak. Hinggin manatili ke kayo. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ding pastol may malagwalang meko, at atagpon dalari Maria ampon ni Jose, at ikit de ing bingot makakiraya king lalabangan. Panakit daring pastol king bingot, beli tara karela ing sinabi ni ning anghel tungkol kaya. At ding sablang may karamdam king balita da ring pastol, mi pamulala lang emo nano. Mi tanam lareting bagay king pamisip ng Maria, at mi bule-buleya tungkol karete. Mi balik laking maranglering pastol kambe na ning kapurian king Diyos, uli na ning sablang dimdam da amponekit.
makayakmangan ing sinabi na ning Anghel Karela. Kalabas na ning paruminggo, inyang miras na ingaldo masirkumsisyon yung bingot. Pe malagyuan deng Jesus, ing lagyong binyena kaya ning Anghel, bayu yapaman mi pangagli. Ing maya pabalita ning Ginoo. Apuyan ke ka, O Kristo. Talakad ka nga po. Lakad kayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Mayababengi po kay kayo kang sabla. Happy New Year po. Nang gabing isinilang po ni Maria ang kanyang anak na si Jesus, nang gabi mismo, na isinilang ni Maria ang kanyang anak na Niño Jesus, tanong ko lang, alam na kaya ni Maria ang mga bagay-bagay na pwedeng mangyari sa anak niya? Alam na kaya ni Maria ang buhay na haharapin ng bata pag nagkakaisip na siya, pag tumanda na siya, pag lumaki na siya? Kung alam na niya, kaya ba niyang matarok o maintindihan ni Maria? Kaya ba niyang maintindihan sa isip at puso niya ang lahat-lahat? Alam po ninyo, ang mahalaga dito ay ang mismong sinasabi ng ating ebanghelyo. Ang mahalaga po ngayon dito ay ang mismong sinasabi ng ating pagbasa, ang ating ebanghelyo. This is what we can see in our gospel for today. Mary kept all these things, reflecting on them, reflecting everything in her heart. Mas burike iti kingamanong asiswan kingamanong kapampangan nga na sininop nangan, sinikap nangan, Maria ing sabla-sabla king puso na. Nga naning kay katamong pamamasa. Tanong, kaya bang itago ni Maria ang lahat-lahat sa puso niya? Sa palagay po ninyo, kaya bang i-process ni Maria ang lahat-lahat sa buhay niya? Kasi kung babalikan natin ang nangyari sa kanya kay Maria, ang bilis ng mga pangyayari sa buhay niya. Hindi po ba? Ang bilis ng mga nangyari sa buhay niya. Kaya ba niya? Oo naman po, kaya niya. Bakit? Kasi maluwang ang kalooban niya. Maluwang ang puso niya. Kingamanong siswan, king kapampangan nga naniti, malwalas siya dapukan na ni Maria. Malwalas siya, ing puso na, ing pilubluba na. Literally, she has a big container. She has a big heart. She could take everything. She could accept everything. And she could bear all things. Mary kept all these things, reflecting everything in her heart. What does this mean? Ano ang ibig ipakahulugan nito sa ating lahat ngayon? 3 things for us to remember. 3 bagay po ang ipinapaabot ng ating ebanghelyo, ng ating banal na pagdiriwang ngayon sa ating lahat. First, accommodate
the essentials and set aside the non-essentials in your life. Accommodate the essentials, but set aside the non-essentials. Paalala lang po, ang mahalaga, ating itago sa ating puso. Tulad ng ating mahal na ina, si Maria. Ang hindi naman mahalaga, kalimutan ito. Ulitin ko po. Ang mahalaga, iyong itago. Ang hindi mahalaga, kalimutan ito. Ako po, nakakasiguro po ako na si Maria, hindi na po niya binigyan pa ng pansin yung lamig, yung dumi, yung baho sa sabsaban. Kasi dumating yung mga pastol. Nakakasiguro ako, si Maria, hindi na po niya binigyan pa ng pansin yung kural ng mga hayop. Kural yung animal nung nukarin niya may anak. Kahit yung bigat, yung hirap ng sitwasyon, hindi na niya pinansin pa. Pati yung mga taong walang pakialam sa kanilang dalawa ni Jose, nung manganganak na siya, katok ng katok ang dalawang ito sa mga bahay-bahay, hindi na niya pinansin pa. Tanong, ano po ang bagay na itinago ni Maria sa puso niya? Ano po ang mga bagay-bagay na itinago ni Maria sa kalooban niya? Alam po ninyo, ang itinago niya sa puso niya, yung mahalaga. Yung hindi mahalaga, kinalimutan niya. Ding tindana na, retang maulaga, King Biena. First, her son is a gift. Her son is a blessing from above, from God the Most High. Pangalawa, ano pang mahalaga, itinago niya sa puso niya? Si San Jose na asawa niya, kailanman hindi siya iniwan. Hindi po ba sa pagbasa natin, nakakabilib si San Jose. Pangatlo, ano pa? Yun pong mga bisitang mga pastol. Kung tutuusin po, marurumi ang mga ito. Totoo. Pero kahit na marurumi ang mga ito, ang kanilang pagkatao, masaya nilang ibinahagi sa mag-anak kay Maria at kay Jose, yung mabuting balitang ipinagkaloob o sinabi ng anghel sa kanila. At siyempre, mawawala ba naman ang mahalaga kay Maria, yung kabanalan ng gabi, yung katahimikan ng gabi, at marami pa pong iba. Naniniwala po ako, alam po ninyo, sa kabila po ng mga mahihirap, sa kabila po ng mga masasakit at mabibigat na naranasan natin at nararanasan pa natin ngayong iniiwan natin ng 2020, marami pa rin po tayong dapat ipagpasalamat. Marami pa rin po tayong dapat ipagpasalamat. At ang mga ito po ay dapat nating itago sa mga puso natin. Ito'y pahalagahan natin. Nanula mo retang maulaga keka. Deting maulaga keka, isinop mo la king puso mo, ika. At detang alangulaga keka, paborenyo na mo, kalingwan nyo na mo po. First, accommodate the essentials and set aside the non-essentials in life. Second, just let go and let God. Wow. Just let go and let God. Ipasa Diyos ang lahat-lahat. Ganyan naman tayo Pag hindi na natin kaya, idahon ta na kingapong Ginoo. I-offer ta na kayo. Itasta na kayo. Ali po. Just let go and let God. Ipasa Diyos ang lahat-lahat. Ang ganda po ng salitang ito sa Filipino, sa Tagalog. Ipasa Diyos. Meaning, ipasa mo sa Kanya kasi hindi mo na kaya. Wala na tayong magagawa pa. Ipasa mo sa Kanya. Pass them to God and let God take care of them. Alam po ninyo, sa buhay natin, may mga bagay-bagay po talaga na talagang hindi natin kayang kontrolin wari po makanyan tamo. Atin talagang bagay na tamo kontrol. Itang kabud na mo malilyari, mabubulagata mo. Kabud na milyari, kabud na mo malilyari. Hindi po natin kontrolado ang mga nangyayari at ang mga pangyayari sa buhay natin. But, why don't we take a look at our Blessed Mother?
Si Maria mismo, ang modelo natin ngayon ngayong kapistahan niya, yung nangyari mismo sa buhay niya, pansinin po ninyo, isipin ninyo, kay Maria, sa Bethlehem pa. Tapos may bigla-bigla nagse-census pa. Bakit kailangan nilang maglakbay ng gabi? Silang dalawa, silang mag-anak. Bakit hindi pwedeng umaga? Dapat umaga na lang Hindi kalooban ito ni Maria. Pero alam po ninyo, ang maganda kay Maria, never po siyang nawalan ng pananampalataya sa Diyos. Wow! Yun yung maganda sa Kanya, na pwede nating tularan sa Kanya. Never yang tinabili, kingapong ginu, wari po. Inyapin sisikap nangan, sisinop nangan, kimpuso niya. Never po siyang bumitaw sa Diyos. Hindi po siya nawalan ng pananampalataya, ng pananalig, ng pagtitiwala sa Diyos. Ating Diyos naman, Maria po yung anak ng Poy Jose, no keling one. They trusted God, yes, believing that God would make something good out of their situation. Di ba lahat po tayo, ipinapasa Diyos natin ang lahat-lahat. Sa bilis po ng mga pangyayari, sa bilis po ng mga nangyayari, ngayong iniiwan na po natin ang 2020, di ba ino-offer natin ang lahat sa Kanya? Ipinapa sa Diyos natin ang lahat. Ipinapa sa Kanya natin ang lahat-lahat. Ipinapasa natin sa Kanya, nang ibig sabihin, sa Kanya ngayon tayo ay umaasa. Bakit? Dahil siya na lamang ang ating kinakapitang pag-asa. Siya ang ating tunay na pag-asa. So, let go and let God. Ipasa Diyos tamo po ing sabla. Uling ing Diyos siyang makibalo, kinge gana-gana. And lastly, let's have a heart's space for the fortunes and misfortunes in life. Ang lahat itinago ni Maria sa puso niya. Sabi nga po ng ating pagbasa, sabi po nila, ang buhay daw po natin, ang buhay ng tao ay samot-sari. Totoo yun. Halo-halo ang buhay natin. Life is like a box of chocolates. Sabi nga ng iba, may lungkot, may saya, may problema. Halo-halo ang buhay. May posibilidad, may oportunidad, may kabiguan minsan, naririyan, hindi umaalis ang kamatayan, marami tayong katanungan, may sorpresa, may ligaya at iba-iba pa. But you know what? What you need to do is, you have to sort them out. Squeeze all the learnings and lessons from them. Sa buhay po natin, yung hindi na kailangan, itapon na yan. Sa buhay po natin, yung hindi natin kailangan, alisin na yan. Yung wala ng halaga, hayaan, kalimutan, baguhin na yan. Sana po lahat tayo magkakaroon, sana po tayo ng magandang space sa mga puso natin upang ang biyaya ng 2021 ay sumaatin. Discard everything that does not spark joy. Lahat ng mga nangyayari o nangyaring hindi maganda, hindi mabuti sa 2020, discard, ilele, iyugse. Lareting bage-bage na naman tunay mamye kule karing katamong pamibye-bye. You know, the best way to find out what we really need is to get rid of what we do not need. Totoo ito. Pero sana po, bago natin gawin ito, na alisin, kalimutan, baguhin ang hindi namang mga kailangan, never discard anything without saying thank you and goodbye. Dagdagan mo ng sorry. O kaya naman, pasensya ka na. Eya mo po kabud kakalingwan in 2020, ne po, dakal tamo abalo, king banwang iti. Hindi na lamang po basta-basta
hinahayaan na lamang na dumaan o kalimutan natin ang taong 2020. Kailangan pa rin po tayong magpasalamat sa mga lessons na natutuhan natin dito. Una, yung importansya po, yung halaga po ng ugnayan, relasyon natin sa Diyos. Napansin po ninyo, kung hindi nagkapandemya, baka lahat tayo hindi marunong magdasal. Lahat ng mga tao nang dahil sa pandemya, nanahimik sila, nagnilay sila, nakapagdasal sila. Ano pa? Yung importansya po, halaga po ng pamilya. Nang dahil din po sa pandemya, lahat tayo, nanahimik tayo sa mga kanya-kanyang mga pamilya natin. May di ng kangoras, panahon, karing anak mo, king asawa mo, karing kapatid mo, may papangumusta king metong at metong. Like Mary, katulad po ni Maria, let us reset our life this 2021. Thank you, Lord. Thank you kaya kayungan. Pero bilang inyong kura paroko, sabi ko kanina, dagdagan mo ng pasensya, dagdagan mo ng sorry. Kung may sumakit man po ng loob sa akin na sinasadya ko, hindi ko sinasadya, ipanupayayo na ako po. Sorry po, karingagawa ko. At siyempre, huwag nating kakalimutan na, goodbye virus. Goodbye coronavirus. O yan na, Jesus, goodbye karing miyayaliwang aswang tamo king Diem. Sa inyo pong lahat, mga minamahal na parokyano, Happy New Year po. Palakpakan po natin ang Diyos. Happy New Year. Talakad tapo. Sasalpantaya ko. Sasalpantaya ko, King Diyos, ibang mayupayang tutu. Linalang King Banwat Yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli upaya ning Banalay Espiritu, mibait kang Santa Maria ang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete. King Katlungal dos sinubli ang mebye, pepaytas siya banwa, makalukluk wana ng Diyos, ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukom ka rin mabye ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko king Banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king di alananga. Amen. Manalangin ta po ngeni, king ibatang at subanwa, ban iting banwang bayo, gawa na katamong ang metong abayong familia. Manano na sanang inginduning Diyos, ingno na indong Virhen Maria, sa upa na katamo, karing kay katamong pamanalangin. Karing balang kayadwanan, ngayongan pong maniga po, Ginoo, panwanan mo kengan, ulitan niya po. Ginoo, panwanan mo kengan. Para karing dakal ng masampat a pinandit ning banwang iti, para king dakal akaya panloob at kapatawaran, para king labis-labis aganaka at migit pang kapibabatan, mitmong tiwala tang manalangin king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king mitmong tagumpe, pamamayapa, para king masanting apamirakayan king kaunlaran, para king obra karing alang kapanintunan, at para king migit pang makatawong kabilyan ding talapag manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king palining lugod karing pibale-bale tamo, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal akagalangan king bie, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul apamaglakbe, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyo, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayong bage at metong adiwa ning legwan,
Manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para ka ring tawong kawangis ng Maria, mapakumbaba at masuyo. Para ka ring indung alang likat magmalasakit, at para karetang kapilanman emi kayanak. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para ka ring pamilya at karing mahilig magdili-dili. Para ka ring sundalos at talapamayapa. Para ka ring pamuntok at talasuyo. Para ka ring mga biyasa at karing karaniwan na tao. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan daring pamisa. Iulino sana king kayaryanang maligaya ring kapatid tamong miyango na biye. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Ngeni po adwan tamin sarilitang kapagnasan. O malugod a Diyos, katman me ing banwang iti, king kekang lugod at ganaka. Ibuklat me ing paintungol kay kami, ban ayarapan mi yang alang takot, mitmong tetagan at kasalpandayanan, kapanaligan at lugod. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen.
Manalangin kayo kapatid, banang kaya katamong daon, matanggap ya, harapan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan niya sana ning ginuting daon karing gamat mo, king ikapurit kaligaya ning kaya kang lagyo, king kaya katayang kasaplala, at ting mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ay bami, pagmasusyan mi kaniting panauning umpisaning kay kaming kaligtasan, kaniting kapiesta ng Maria inginduning Diyos, aduan mi kinging kekeng kaligtasan miras king kayang katuparan, idingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginumanatili ke kayo. At nayoring pusuyo. Pasalamatan tayong Ginoo, Diyos tamo. Unepin karapat-dapat at matulit, hing pasalamatan dakang parati at numan ka rin, o ipa. Diyos kingalananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Kapamilataning meto nga makapagmulala, ate pasabing misteryo, ingno na Birhen Maria kiglinay bugto mong anak, at delane king dalisen ang sepupunan ning ginuning banwa, ya lang akil kilalang lalaki meging metong yang indu, ya meng anak menatili yang Birhen, nanu pintula, ing kaya king adwa mong susunakalan, mit mo yang kapagmulalan kayang pangaindong Birhen, at mit mong tulaking pamibayid na king mengabus, kapamilata na ring anghel ka rin banwa, yayampang daing karelang panalangin ing pamanyamba, kabang magsayala harapan mo manggaman king alanangga. Misuke sana, ing siwala miking karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngamingang kakanta. Banalamingib pa, karapat dapat nakangpurian ning meto yato, uling king kapamilatan ning kay kang anak Yesu Kristong ginume, at king kayupayaning banalay Espiritu, dininan mong biye at kabanalan ing sabla. Alakang tok ng mamaus king kay kang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo ang gana king kayalbog na, ing dalise daon miyampang ya anting kapanyamban king lagyo mo. Iba,
Pagamwa mumi ing pabanalan mula king espiritu mo, reting ayin adaralamit darawon keka, ban maging katawan, at daya na ning keka nganak Yesu Kristong ginume, aminutos keka mi ban pagmasusyan miya, iting banal ay Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pasalamata na ka at pinuri, piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikongan at kanan niya. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bad ning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibay na kang pasalamatan at pinuri. At binyaning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang daw. Ban kita may patawaran na rin kasalanan, dapta nyo iti, bilang gabi gaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalbandayanan. Iba gaganakan mi ing kamatayan na ning kay kang anak kami ngabus kay kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa kabang panayan mi ing panyatang ng pasibayo, inyadarahon miya keka, anting kapasalamatan iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan mi ngayayi ning kay kang Santa Iglesia, at lawan mi ing midawon king sarili na, paulining kamatayan na ikaw na kaming sinot keka. Pagkalam mo, king ikaming mi sulusulo king kayang katawan at daya, mikatman kami king banalay espiritu at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesa ng metong ay lananggang daon keka, at papalyariya na kaming mirakayanan king pimamanan daring kay kang santo. Muna kambe ng Maria, kapilan mang birhen na induning Diyos, kambe ng San Jose kayang malugod at tapat ay esposo, ringnuan mong apostol at maligayang martires, kambe ng San Judas Tadeo o kay kaming patulunan at ding sablang santo, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan na lang patan at kingarapan mo. Iba, iti sana ngayon ding pangasot mi keka, mamungayang kapayapan at kaligtasan king mabilog ayato. Pasignangan me kasalpantayanan ng lugod at luguding kekang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe ketiking yato, kambening kekang talasuyo, Papa Francisco, ingke kaming arsobispo, Florentino, Ipasiano, ingke kaming arsobispo emerito, at ding sablang obispo, at ding sablang pari, at ing mabilog mong balayan, ay natbus ning kekang anak. Iba, pakiramdaman mong mit mong pakalulu, ing panalangin na niting familyang pinulong mong marap keka. Lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak nula paman makasawt. Ganakan mula naman, ding kapatad ming meya nguna biye, lalong-lalo na di Norma at Onofre Senior, at ding sablang keka may matulat me muna ketiking yato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nu ke manayang magkamit lubos king ligaya mong alanangga.
king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalumuking yato, ing sablang bagay mayap. King kapamilatan na kambenat kaya ipangmayupayang tutu kagum ning banal ay Espiritu pupurian dagat parangalan manggaman kingalan hanggan. Po, ang timong anak ng inampun, ning kay katamong mayap at malugod agino, maus tamong inike, yakari nga manong tiro na kay katamo. Ikabos mo kami o Ginu, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, ban king kasaupaning kay kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang mane naya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kaying kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi mo, karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan ning kay kagiglasya. At pamayapan me, ang ponbilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita po ngening, misasan metong tamo, king kapayapan. Kapayapan po, kay kayong ang sabla. Cordero ng Diyos, saragani,
Niyo'y ginutamang Yesu Kristo, ingkay katamong mayap at malugod aginu, ing Emmanuel, ing kordero ning Diyos, sumilalako, king kasalanan ning yato, mapalad laring mayaws, king dulang ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapot kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O iba, kabang papasyag miyeng Birhen Maria, Ima ng Kristo at induning Santa Iglesia, ing pamakinabang miking kayang anak iatad na kesa naking kaligtasan, idingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Luklok tapo saguli. Please be reminded that tomorrow, New Year's Day, we celebrate only 2 masses in the morning at 7:30 and 9:30. There are no afternoon and evening masses. Please take note as well that there is no first Saturday Mass at 7:30 in the morning on January 2. The Saturday anticipated Mass at 6:30 in the evening, and all Sunday Masses will be celebrated as scheduled. Thank you. Happy New Year. Siklod tapo pareking oratio imperata. Manalangin tamo. O Diyos ay bami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Adon me keka yung kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na't me kamate na karing dakal ataw. Ipanalangin mi ng tabayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing may salunan. Ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi laretang miyawan na kumayap na lasan ang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan detang meyango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap na ring sabla, at ban makasahop kami karetang at tsu king pamangailangan. Ipaniga pumikeka, ing patok nangan mo na sana ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabus mi karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ing ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye ang magari kambe mo, king kameto nga ning banali Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na hindu ning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka king kakulangan me, nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Talakad tapong ini at ikantatayang Salve Regina bilang parangal kay kakatang indong Birhen. Advocata nostra, Ilios tuos,
misericordias oculos, a nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Lukluko po sa agulim. Metong pong maulagang kapalyarian king kay katamong parokya, yapin po ing kapag masusyan tamo, king anibersaryo na ning pangatagulaling no, o talagana ning parokya ng San Judas Tadeo kaya kay po king St. Jude Village. Iti pong anibersaryong tutukuyan ko, hamanwan ko kay kayo, maganap ya po king tauli ng aldo ning bula ning Enero 2020 metong January 31, 2021. We will be celebrating then our 30th parochial anniversary. At metong pong maulagang gaganapan tamo o gagampanan tamo, yapin po ing unveiling karing metong atanda niting kapalyarian king kay katamong kapag masusyan. Ne po, ngakupin kay kayo, pag-celebran tayo ing 30 banwang anibersaryo na ning pangatagulaling na ning parokya. Kay bat na po ning Santa Misa. Agkatandakongan po, keta po king arap na ning groto, itang ating I Love St. Jude, ban kanita, mika unveiling tamo po, king tandana, niting kay katamong daratang amaulagang kapag masusyan, king kay katamong parokya. Na po ko pa pumama ko, kay bat ning Santa Misa, saguli yamo po ita. Dakal pong salamat, Happy New Year, at talakad kongan po. May
Sino nga ako po? Ing ginuman natili yake kayo. At kaya ka antimurin. Bendisyonan ako nga ning Diyos. Amayo pa yung tutu, ingib pa, ating anak, ating banalay espiritu. Amen. Ing banalami sa miyampang na, umen ako nga ngeni king kapayapanat lugod Kristo. Salamat, King Happy Diyos. New Year po. Happy New Year to amo. Happy New Year, everyone. Muntata na po ketang kilwal para ketang unveiling.